Ва, вайна Ӏуьйренаш йогӀур ма ю, ша вайга мохь бетташ, ша цкъа а еана ма яц, хӀокхул тӀаьхьа йогӀур ма яц, ма яхийтиша ша, шена чохь и вай Дела ца хьехош. Ша цкъа а еана ма яц, хӀокхул тӀаьхьа йогӀур ма яц, ма яхийтиша ша, шена чохь и вай Дела. بكل مصالح الصالحين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ДӀалохьа мел, дӀалохьа, Аббас, салу. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Муса саьлла, ма хайна аьлла. И Деле лоьхуш хуьлу, ма хайна лоьхуш хуьлу. Дала аша дина болу ма лера элчан. Деле вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Деле вай, Дала хайна. Деле элчан устагӀа дерг хир хила, элчана, Белахь, Делла. Деле вай, Деле. Амин. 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 Амин, амин, амин. سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Дош аса эр дара, кхера чу лелла ву со, вай велла волу Суфья, ЯрагӀи волчу хенахь, Абу Азма йолуш, оцу чу а догӀий, оцу чохь а догӀий. Кхера кхача хьалар, тӀаккха иштта дистхуьлий, иштта хӀума дора. Комаьрший а бара, Делан цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш. ТӀаккха бусалба дин инкарло а йоцуш нах а бара. ТӀаккха амал хаза йолуш а бара, гӀиллакх хаза долуш. Кхин цӀийнан нах а бара, иштта ду хьан. Дала декъала вай. Дика стаг вара. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Къуръан чохь боху: «كل نفس ذائقة الموت». ХӀора дегӀ валар Ӏовша дезаш ду. «فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز». Жоьжахатинах гена а ваьккхина, ялсамане чу вахийтина, цо баккъала а хьекъал деш ду. ТӀаккха Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла дош, хӀара Муса санна дӀаваьлла. Ткъа Муса тӀекхаьчча, Муса иза довзарехьа, ша воккха вуй, жима вуй долчу массаьрга а цӀега мерза иштта хьалдӀагӀаттар иштта хир ца тӀехула, реза амал йолуш вара. Ткъа пайхамарс дика нах буьйцуш ву, диканаш луш ву хаьий шуна, дуккха а тайп-тайпана хьадисаш ду пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Царна юкъахь цхьа хьадис ду: «الذين يؤلفون ويؤلفون», яхаш. Муьлш бу аьлча, шаьш нахаца тарлуш, реза нахаца амал йолуш, нах шайца а тарлуш, шаьш нахаца а тарлуш болу нах бу аьлла. Царах цхьаъ вара аьлла, деш ду кху яхь Муса. Дала кхо яьккхина йолу цамгарца Дала тхан каффаратехь хуьлийла, пайхамарс ма дийццара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха оццул Ӏоттаделла бусалба стагана цатам хир ма бац, Дала цунна тӀера къинош дӀадаьхний бен, дитт ластийча, гӀенаш дитт бен охьаэгар терра, иштта пайхамаран къамелехь деана ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала мукъалахь кхунна, ай шена дуьхьал валлий, Дала хӀара цӀанво, кху даржехь сов ваккха, Дала кхунна каффаратан хӀинца хир ю и цамгар, Дала мукъалахь. Дала декъала войла хӀара, Дала хаза ийман, собар лойла кхунна дакъа мелхочунна, Дала тӀехӀур войла, Дала декъала войла. Уггар хьалха со цӀа веанчу хенахь юьрта паччахьан гӀуллакх хӀуманна, цуьнан деца дуй хьуна балхаца хилла ву со, муха ву хьуна аьлча, вовшийн дайшца, наношца лелаш йолу амал шайга шен доьзална дӀалуш ю. Хьуна дика накъост мила ву аьлла хаьржаш дуй хьуна, доьзал юккъера хӀара а, хӀара а ву аьлча, хӀора ша берриге бу аьлла бах, цунна а дайна. Иштта и доьзал шен дика хиа а бина, хӀорш вайна кханалерчу денна дуй хьуна оьшур бу-кх, накъостий хир бу-кх бохуш. Оцу тайпанара дуй хьуна и доьзал кхиъна, царна а Дела реза хуьлийла. Амин. Шуна юккъехь шех ала хаза дош а дитина, марзо а йитина дӀавоьдуш вара хӀара, Дала декъала войла, Дала шен хӀусамах воккхаве войла. И Делан элчан устаз шуна массарна а, кхузахь дакъа лаьцначарна Делан элчан устаз реза а хуьлийла шуна. КъинтӀера а довла кху, Делан шен, дика стаг ву. Дала мукъалахь. Юкъахь берш ша берриш хьа а гуллой, хӀу метте хьа. Амин. Фатихьа. Амин. Фатихьа. Ламай чу бил. Хьажал, и гӀумгӀа яри, хьавелла. И до буц йоллучу кошана чуьрта улле вахьйилла цхьана. Ӏан ца яйта. ДӀаиттина. Амин. يا عبد الله بن عبد الله الكريم، اقض ما قضيت علي من داء الدنيا إلى داء الآخرة، وهي كلمة شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم، وأن الجنة حق، وأن النار حق، وأن البعث حق، وأن الحساب حق، وأن الميزان حق، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور، وأنك رضيت بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله تعالى عليه وسلم نبيا ورسولا، وبالقرآن إماما وبالكعبة قبلة وبالصلاة والصوم والزكاة والحج فريضة، وبالمؤمنين إخوانا وبالمؤمنات أخوات، ثبتك الله بالقول الثابت. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين، ويفعل الله ما يشاء ويحكم ما يريد. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. إنا لله وإنا إليه راجعون. فالحكم لله العلي الكبير. لقنك الله هذا الجواب، لقنك الله هذا الجواب. اللهم لقنه هذا الجواب واهده إلى صراط مستقيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. آمين. آمين. الفاتحة. آمين. Вай эрна ца Ӏаш, ламаз, бисмилла, къул, салават диллур ду. Амин. Амин. Дела реза хилла массарна а, хӀинца суьйранна зуькар ладилло ма е, хӀинца паргӀат хилла, балбузамашка а хӀинца хьадовлуш. Амин. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. Аллаху. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Дела шен лоӀаш, Деле гечдар. Вешна, вешашна, дешна, вешна гечдар Деле доьхуш, усал ден доцуш, Аллах, Къул Аллах бохуш, чекх ду корона. Дала ваьш белла вай мара, ког тохара, куьг тохара, йиш тохара, довдара. Хьасар дахара, вовшийн Дела реза волчохь бархьовсий, марзо хьал беркат хашарехь. И Делан пайхамар, устаз, эвлияаш дагабахкара, Къуръан аяташ дешарехь. Дика ойла еш, дика ойла ярехь, Дала ваьш белла вай мара, Делан элчан Мухьаммад пайхамар белла вай. Вешан устазан хьадийна. Вешан устаз паччахь са Мусаб бин Баккайташ, Делан цӀеначу меттан шайхаш, устазаш, эвлияаш нах. Устаз ден чишин нал хедийна. Цуьнан важан йижар доьзал цуьнан тӀера оццу метташ мурдаш. Делан салам хуьлда цуьнан Делан элчанна, устазан керахула, вайша кхочу ден шайх, Абу КӀант Мусан сина ден. Цуьнан ден обона белла вай, яхийна белла вай. Азмана, ярагӀина, хенгрина, иштта Ӏаппазера дуьйна хьалохуш вара, кхеран цӀийнан оханаш, баккхийчна, кегийчна, гӀазий бехке, цӀийнан оханаш массарна белла. Валлахь, вешан массеран дайш, нанаш, важар, йигар, йодаш, вешан оханаш белла. И тӀе вахана вай чеши охана белла вай. Вай керла даккхийчарна белла вай, цигара марха бисина болчу. Вешан бусалба важар, йигар нах белла. Малхбале, малхбале туре кхаччалц. И Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, вайн устаз дишехьа къобал веш. Дуьнен чуьра эхье дӀабаханчу мукъа важар, мукъа йижар. Иштта мукъа да веш, ваша Муса волуш, цунна тӀера сагӀа бен сагӀа васарна. Вайн хьакъ долуш балан кхачо, Делан салам хуьлда цуьнан Делан элчанна, вешан устаза, хьажиг дӀа а белла вай. Я АллахӀ, къинхетаме тхан Дела, тхан гӀалат далар тоде, эшнарг меттахӀоттаде. Тхайгара тӀеман салам совгӀат цӀий бе, хьан къинхетам хьалха а бохуш цунна мел, оцу вешин сий дегӀе даккхаш бе. Ӏаса вала, Ӏаса хьалха вицлахь, даржехь валахь, даржехь валахь, лакхаваккхалахь. Хьайн шорта болчу къинхетаме элчан шафаӀате, устазан Ӏуналле иккхаш вела, цунна догӀу тхо а, тхан дай-наной, Мухьаммад умматана гечде, я АллахӀ. Амин. Амин, я АллахӀ. Амин, амин, амин. Амин, амин. Амин, я АллахӀ. Амин. الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. الله. طريق المستقيم، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. وعليكم السلام. ما شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. ما شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعلينا وعليكم السلام. Делера салам-маршалла хуьлда, Делера салам хуьлда, вайн Делера элчанна, вайн устаз Хьажийна, Дала къайле тайина. даийцинчун, деанчун, схьаэцначун, ажмаӀин массаршна, догӀуш кхечу юьртахь, Далла там болуш юьртахь, Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам, маршалла ло. ДоӀа шен серта Дала дислахь дехар дара. Дала гечдойла вайна. Дела элчан стаг реза хила. Дала декъала войла. Дала декъала войла. Дала гечдойла. الحمد لله رب العالمين. آمين. سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала гечдойла. Дала гечдойла. Амин. И деш волу нах баракат хила, Дела реза хила. Дела реза хила. Муса сан эрмехь хилла ву. Махкир ваьлла. Махкир. Махкир ваьлла. Дела реза хила, диканца Дала бекхам бойла, эрмехь бохам чӀогӀа гергарло ду, хӀунда дийций вай. чохь дика волу хила болу нах. Ког хӀорахь, куьг хӀорахь, ластарх, тахкарх, эр даьлча, хьацарх, багар яьлча, Ӏамарх. Вовшийн бӀаьргӀа висина даккхийдерехь. Хьалха тӀехь Къуръан аят ешар, пайхамарна салават дилларх, ладоьгӀначо ладогӀарх, ойла йинчо ойла ярх. Муьлххачу агӀор и Делан пайхамар, устаз, эвлаяаш хьахабар дага. Дала ваьшна бер болу Дала, Делан Элча Мухьаммад пайхамар бер ваза. Цуьнан хоттал вовшаш вешан устазан Хьажин. Делан Элчан ден устаз Хьажин кхаччалц. Дала бакъонца бусалба дин бахкийтина, Делан цӀеначу меттана шайх устазашна, эвлаяашна. Делан Элчан олу асхьабаш, устаз, ден, нан, цуьнан жамаӀатан цӀийнан Хьажин меттарш вуьйш бер ву. Делан Элчан устазан гӀо шапаӀат цул а хадош. Кху дуьнен чуьра эр-тусне дӀавирзина волуш волчу вешан дикачу весет Муса синах денах бер. Делахь цуьнан дайшна, наношна, вежаршна, тӀаьхьабиссина болчу вешашна, кхарна балаъ хиъла луучу метте хей цӀийнан охӀланаш массарна а бер вай Делан шена. Хенгрина а бер вай Делан шена. ЯрагӀина а бер вай. Белисна а бер вай. Делан шена хер цӀийнан охӀланаш, кхарна балаъ хила луучу метте массарна а бер вай. Делан дуьхьа Муса тӀеваьхьначу вешан юьртахьашна охӀланна а, вешан массеран дайшна, наношна, вежаршна, йижаршна, цӀийнан охӀланашна а бер вай тховса дайша, пӀераскан дийшна къаьсттина. Мел бан сагӀа дала вайра соцуш дӀакхелхинчу ийманан охӀлан бер вай, Сибрех махкахь биссинчарна бер вай. Малхбалера, малхбузе коре кхаччалц Дела цхьаъ веш, Элча бакъ веш, эвлаяаш къобал веш. Кху бусалба дин инкарло йоцуш дӀакхелхинчу ийманан охӀлан бер вай, бала беш, бала кхача. Делан Элчан Хьажин кхетар бер везан Дела, эшнара метта вахта Дела нислай мел дӀакхача беха. И мел бахьана долуш Ӏазапах хила хьакъ валахь, тхан ваша балехь Ӏазапах хьалхавитахь. Амин. Ӏазапах балехь вацахь, даржехь, мулкехь, диканехь сагӀархахь. Хьайн шорта хила волчу къинхетамах, Элчан шафаӀатах. Хьан воккхачу веле беркатах, хьуналах, иштта хӀокху кхана ма делахь. Везан Дела, хьо везоре, хьо хьехоре тхан дуьгур долуш долу вовшийн дезар ву. Вовшийн дашар ву. Тхан дегнаш, ойланаш тайехьа. Везан Дела, воккхун Дела, тхан дегнаш, тхан ойланаш хьайн гӀопехь совцехьа. Хьо везар, хьан элча везар, хьажа везар, вовшийн дезар ву, везан Дела. Амин. Тхо дуьнен чуьра тхо дӀакхалхочу заманчохь тхан дегнаш, ойланаш цӀанъе, кхалха ма дехьа, везан Дела. Ла илаха иллаллахӀ матте алайтахь. Амин. Дагца бакъдайтахь, Делан ийман чохь дехьа, хьажа сийлахь, накъост дехьа, везан Дела. Амин. Хьан сийлаллин дуьхьа, вазаллин дуьхьа гечдар къинтӀера валахь. Амин, я АллахӀ. Фатихьа. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نستعين. اهدنا الصراط. Шаьци олу бац. ПӀераскан буьйсанна жимма ойланаш кху велина хуьлу. Хьал гӀийла хуьлу. Иблисе шен тӀехь толам ца баккхойтуш. Нахаца йолуш йолу ойланаш, вон ойла, йогӀу хьан мила ву шена ма хаьа, и шен рюкзак арахь охьайилла еза. Оха балхана новкъарло хуьлу тӀехьожуш болу бӀаьрг воца. Хьажалахь, цу балхана цхьана буьйсанна зуькар ца хӀоьттина хилла бахь, хьажа юкъахь волуш, боккха болх буй, хьажа юкъахь волуш, тахана вайцига орца, кижи-бер орца ду вахана. И юкъахь волуш орца зуькар дӀадоьдуш ца хилла. Ца хилар бахьана хӀун ду аьлча, Накъшбанди волуш волу цхьана мачаш еана хилла боху, вай юкъехь волчу. Цундела аьлла, эким ду. Цхьаммо Оьзданбир-Хьаьжас муха аьлла, Ӏуьйра ламазан кӀеззиг хьевелла гӀаьттина ша, ша бахьана долуш дерг дӀа а ца дахана. Майртуьппара хилла Юсуп, цо элира боху, ша бахьана долуш ца даха хьажа и зикар дӀа. ХӀун хилла элира боху, сийсара буьйсанна наб ечу хенахь гай тӀе вижина, бертал вижина наб дина ша элира. Кхинаш ма бехке беш ца. Кхиниг бехке ца веш, ша шен бехке веш. Ша бахьана долуш ца даха иза. Та ца далар, хьал ца дар, оцу чу беркат ца дар, дарий? Хорачохь хилла зикар, хьажа хилла ваьхьа хенахь. Боьдуш болх хилла, дӀадоьдуш ца хиллера боху зикар. БайӀат чоьхьа велира боху, байӀат чоьхьа валлехь, неӀ согӀа иштта ваьхьа лахвелира боху байӀат. Ваьхьа лахвелира. Кхолу дӀахецабелла боху дукха чӀогӀа чехка дӀадаьлла зуькар хьаладеана боху дӀабаханчул тӀаьхьа. Шен зуькар сецча коьртера куй байӀат иштта хьалатеттича, пеша туьнталгах сен топ ма тӀера хьагӀаьттина хьалекхара боху. Делахь, хилларг хӀун дара те, лелларг хӀун дара те аьлча. Хьажас ваьхьа хаьна деш долчу къамелаца, хьажица Ӏиттаделла долчу дегнашна, болх дӀабоьдуш бацара, байӀалас и синош шена тӀедийхира чоьхьа ваьлча. Болх дӀабахара элира. Тахана вай Делан вели ву бохуш, вай хестош волу и Делан вели, цхьана наха куьйгаш яздеш. ХӀара дин дохийна стаг ву, хӀара зулам да ву, хӀара махках ца ваккхахь, дин талур дац, дов дӀадер дац бохуш, куьйгаш язйина махках даьккхина иза. Керстано ваийтина волуш волу хьаким, вала веана хьажа, хьавалавелла и зулам да аьлла шена аьлча, хӀара-м хьан веана хӀо метта хьалха ву хӀара аьлча, иштта хьажийга леррина хьажа а хьаьжна, хӀара ву иза, элира бах. ХӀара ма вац дин дохийна стаг, хӀара ма вац зулам да. ХӀокхо хӀун зулам дийр дара, кхо хӀун дин дохор дара? Когашкара коьрте кхаччалц кхунна тӀехь долуш долу духар кхаъ шайна духар ца хилча, элира боху. Цуьнан тишаллех, цуьнан беркъаллех тамаш бу. Нахе иза аьлла, тӀаккха хьажийна тӀе а вирзина, Аллахь, Ӏулиллахь бохуш волу зикр ду бах ахь деш, элира бах цо, хьажийна тӀе а вирзина. Иштта тахана Ӏаш волчу хьажас ма сихо юкъахь декъала хиларе элира. Ши дош. Марзо полковник. ДегӀастан чу веанчу хенахь, хьажа махках ваьлча, хьажий куьйгаш дӀа а даьстина, гулжалла. Куьйгаш мара а доьхкина, иштта ух аьлла тӀе Ӏа а тоьхна, хьажий куьйгаш тохтина. Цу Морозов, полковник Морозов, хьажас Марзо полковник аьлла цӀе хилла. Хьажа махка ваьлча тӀехь ДегӀастан чоьнна къахьам хьажийна тӀекхаччера боху шайгахь. ХӀора Дала хьан мел яайташ йолчу буьйсанчохь, 5-6 шо долуш йолу цхьа жима йоӀ гӀенан дуьхьа, дуьхьал а йохий, шен-шен куьг хьа а лоций, тӀе Ӏаетташ, шен куьйгаш дохадеш, гӀан го-кх шен. И хӀун ду те, цуьнан тидар муха ду? Э, элира боху къахьам хьажас. Дера ду и киши бераш, шайна дина долчу диканна дуьхьал бекхам чӀогӀа болуш, элира боху. Хьажий куьйгаш ахь буржалш дӀа а яьстина, лаьцна вуьгучу хенахь, ахь цуьнан куьйгаш дохадар бахьана долуш хьажий йоӀ эсет ю хьуна тӀейогӀуш ерг, элира боху. Цо ала хӀун аьлла, цо баха хӀун боху, элира боху. Цо иштта бӀе зикар дитина, вирд дитина, цо зера а дитина, хӀара а дитина. Ткъа и хӀун дан деза дера? Цкъа уггар хьалха бусурба хила веза, шахӀадат дало деза. ШахӀадат дала, бусурба а хила. И вирд тӀе а эцна, и Морозов полковник дӀавахана ю кху ДегӀастан чу. Цул тӀаьхьа цхьа хан-зама яьллачул тӀаьхьа нахана юй хууш Ӏедал кечйина тачанка еана хилла бахара. И тачанка еана, цу тӀехь хӀинца мила ву те, цхьа хьаким ву те вогӀуш ваьлла, цу тӀера йоӀ охьавесси бахара. И йоӀ оцу Марзо полковника, оцу Морозов йоӀ хилла иза. Шен да кхузара дӀавахчахьана, кхин чуьра аравалар, балха вахар а доцуш, шен чу Ӏад Ӏаччахь, шен чохь Ӏаш ву, хӀинца ша вала зама герга а еана, хьажий къуллера эртинара хи а да шена, хьажий хӀусам лаьттинчара цхьа кӀеззиг эце латта а да шена аьлла, шен дас яийтина ю ша. ХӀара дош хетачара, хӀара болх хетачара дош хеташ, цхьанне дуьхьа а доцуш, оцо зуькар деш ву алахьара, хьенехан там бийр бу аса аьлла а доцуш, баккъала а шен Делан дуьхьа доггах къа а хьегна шуна, хӀара хьегначунна хилла долуш долуш долу мохь вайна гина а ду шуна. Кхин цхьа хӀума ала дӀадерзор шуна. ДӀо Ӏиракъехь, Шемахь, цхьа стаг кхелха. Вукху Ӏелам стаг хуьлу иза, цуьнан просмотраш дуккха а ю, миллионами просмотраш ю цуьнан. Оцу миллионаш йолчу просмотраш юкъахь и нахана гӀараваьлла. И са долучу хенахь «Ла илаха иллаллах, Мухьаммад расулуллах» аьлла, са даьлла-кх цуьнан бохуш, и массо а меттехь интернет чохь кхайкхадо и хӀума. ХӀунда аьлча шен дуьххьарлера, тӀаьххьарлера дуьненан къамел «Ла илаха иллаллах» хилларг дахалал джанна, ялсамани чу вахана аьлла пайхамар. И долу дела. Хьажийша, хӀокху балхехь лела а лелаш, хӀокху балхехь хӀара болх а беш, хӀокху балхах а беш, дӀабахана болуш болу нах мел дукха дӀабахана вайна юккъера, и «Ла илаха иллаллах» бохуш, Делан цӀе а юхуш. Хьенех хьавеана, минех хьавеана, хӀара а хьавеана, тхо дӀадоьлху, марша Ӏайла Ӏадика йойла бохуш са даьлларш буй вайна юкъахь, вай дуьйцуш хезий серло соьца? Хьалхара вирд даьккхина, шозлагӀа ла илаха иллаллахӀ бохуш зикр, суьрхьа хьатухуш лаьтташехь, саца а сецна, иштта больнице вигина вара и Селим суо. Вара. И нах хӀара болх беш, хӀокху бакъонна тӀехь ца хилахь, хир дарий хӀума? ТӀаккха хӀара болх боккха болх бу. ХӀара Делан дуьхьа бан безаш бу, Делан дуьхьа къахьега дезаш ду. Делан элчано йоӀа кӀант Хьасан гӀазотехь Ӏенийна долчу цӀийца уьйзур долуш ду аьлла, чехка зикарехь даьккхина долу хьадис. Дела хьахорал доккха хӀума цхьа а дац. Ваххабист валахь, хьабашит валахь, шиит валахь, муьлхха валахь, цхьанний де инкар ван йиш яц Дела хьахор. Дала ша дукха хьехор вай. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Амин, Исмаил. Тахана 3-гӀа декабрь хӀокху шерара вайна лаьмнашкахь Элстинчохь ло ду. ТӀаккха вайна ма-хаъара, иштта хьал ду юьртахь, юьртахь дац ло, амма лакха лаьмнашкахь, орцаш коьрташкахь ло ду-кх вайна. Амма бакъду, хьалха заманашкахь ма чӀогӀа шийла а, цӀевзина а хуьлура. Ну, хӀинца хенан хӀоттам хийцабелла а бу, цундела вайна ма-хаъара ду хьал. Аллаху акбар. Иштта ворам товш. Старый боец ма ворам. Старый шен звание йолуш. Да. Меле каде хилла ма ю. ХӀара ворхӀалгӀа буьйса ларъеш ду-кх вай. Дала цуьнан Мусан сий кхочуш къобал сагӀа а дойла. ХьабогӀур болу вай мурдаш, Ясин, мовлид, зуькар дер долуш. Вай дог цара хьостур ду, церан дог вай хьостур ду-кх. Хаза хьалха сагӀа а диллина, буза а бина, Ӏалаш а бина. Делахь бакъ долуш, боккха ши яй ма бу иза, доккха сагӀа а ма ду. ТӀаккха Дела реза хила хьуна а. ХӀара хала болх бу хӀара атта иштта. ТӀехьоьжуш атта ду дерриг а хӀума а дӀа а хӀоьттина. Хьо дан волавелча жима хало ду. Ткъа говзалла а уьш туьха чам ша-ша тайпана а хила безаш бу, хӀорамма а туьха чам ца хуьлу цуьнан. Вайн туркхе-м аьлла. ХӀаъ. Аьлла. Вари. И удостоверение. ХӀаъ. Удостоверение, хӀаъ, даккхийта деза, обязательно шеф-повар аьлла. Алла Дала дика дойла вайна вай. Гуттар дилхина а девр дац. ХӀаъ, цхьацца иштта тхай кхузахь иштта тохур баккхийча юри цхьа забарш дона иштта. Баки, дика таг ма ву Баки вообще. Бакин ле мегар дац дуьненахь. ХӀаъ. Пеллар хӀара дӀа хӀунда ца айо, хьажам баш? Ю. Алли, хьаэца еза, хаза цӀенна хьаэца еза. Хьадер долуш. ХӀаъ, казахаш ца йоккху дӀа. Казахаш ца йоккху ба, цӀий царна ду цара. Первый ниг дӀайоккху цара. ХӀа, первый ниг ай? Аха. Кхин хуьлуш ма яц, кхин хӀун хир ю цигахь? Ахьа дуьйцу. Век живи, век учись олуш ду. ХӀора къоман шен Ӏадаташ ду, шен гӀиллакхаш ду, шен дона кхарч-кхерч ю, кухня олу-кх цунах. чам бу, там бу, массо а агӀор. Так что тут-там олу цунах, тут-там. Шадерг и ду. Хьамитан Аргунехь вара. Амин. Амин.